Dami debata na sumurung siang salu naroha. Ima mangaramoti ati-ati di pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabe jala horas marita saluna. Salam sehat, salam bahagia. Damang dainang hurian itu harta tatangihon mak hatani di bata. Ima janita minggu tanggal 22 September 2024. Tersurat di buku Pesalmen bidu 104 ayat sada sahat ayat tulu diuduti ayat 10 sahat 24 hujama dihita. Puji majahoba ale todikku nabolo situtudo ho ale jahoba di batakku marpahean hasangapon dot hamuliaw doho hati uron dialiton ibana hira ulos ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe ibana manggulang-gulangi di akka aik biluk na pargijang huretana do di bahen akka obuni madala-dala do ibana di atas habung ni alugu ibana pasobu akka dolok sian akka biluk na pargijangi sian parbue ni akka jadi-jadian mudo butong tanomon ibana patubuhon duhut dipinahan do ikau rata bahen parulian di jolma laho paruarhon roti siat tanomon rodi anggur napalas rohani jolma nagale asamar miyak buhina lobi sian naonamiyak do roti natumukol rohani jolma nagale butongan ma akkahau ni Jehovah akkahau Ares ni Libanon akka nasinuan nai disima marasari akka tidong siborutasiki na marjabuon hau tusam akka bedudo na puna dolo akka natibui haporusan ni akka atuasudo akka dolo batu ibana mampahe bulan panjujuran tiki di boto mata nyari do hasudutanna hodo mambahen haholomon jadi tumu maborgin disima gumamang salu binatang harangan singa nabajar akka napatungaur mangido susoro onna jala mangalului siya debata si pangano nasida bicar mata nyari mangicurut manasida laho manggopang tubagasan liang nasida ruar majolmai tumopot ulaonna na pinuhukna rasi rasa botari tung nalasi tutudo akka jadi-jadianmu ale jahuba saluk nai di pauliho maritihiti hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon huria nahina holongan adong do sada ende batak nama caitabu bigiun hatana huhut adong pesan moral jalaga beja mita na mangulu sian hatani edde sono madiba sian hatani edde macai gudang di tanoon nama sada amang nama sada inang ima akka paru kilon nang do parmaraan asa tu marmana kita osdi tu joloanon dungalam batu abe portidion ay dungalam manjono be ajal ni jolma garuk tok kido sayropa munjunan tuaka jolma na di tanoon doho do muse na parporangan namampain hapi-hapi rohani jolma romuse ma akka sahid pati bohon adaguan pabagason sitahonon naso tarhatahoni ima bagian ede na paturakon situasi na macai rocking na niadopi ni jolma ditikyon masa do tutupar porangan nak kamang do inagati rodo sahik bolon jatuh pudo rolalo banjir erosi banjir bandang do lana asing depe akka bencana alam na masa lam jonok ma ajal ni jolma alani di bagian na lebih menarik depe sian hatani eddi jala oddo gabe pesan moral jala oddo gabe janita na bangulu idok sonon sai na denggani mataulahon
asa sahat nas nakak nirohatta tapasada marohatta tapaunduk madirita asa dapotita hasonangani nunga tabo to biak kamang do inang ahaju nyende tahe judul na ima tapasada ma rohatta ciptaan ni amata iran ambarita luar biasa do memang ede jika terbukti do terjadi saunari songon hatani ede dang nalaho mamuhumi hita kamang do inang molo nidok songoni molo taida ka peristiwa atau pumasan wae lambudang akka bencana alam betul-betul lo marukil hita betul-betul lo mandate jalamabia hita isarana moloro bajir bolon gabe mengungsi major mai mate lampu mate listrik dan adong aik na ias telepon putus kendaraan mogok lalu lintas macet sampah berserakan pasar tutup toko tutup ekonomi lumpuh ima dampakna na membahen sengsara hita saluna ninna rohama ati do tutu portibion dunga muruk siala pampahenak sendiri ay soalang be rohani jolmai memboloko sampah sembarangan di segala tempat ay ngalang be rohani jolmai memboloko sampah gudang do pe jolman wain tong menabai hau di harangan dot akadul dolo pe na mulai bihasan jolmai do mabahin soni HP molotaida sian pakati dakon ni hata ni debata jumolo do ditopa debata portibion ditopa langit do hotano asa adong ingana ni jolmai adorang so ditopa depe dan holan gabe inganan tae gariada di bahen debata do portibion di bahen debata do alam yang harusnya menjadi sahabat bagi manusia. Kita ditempatkan Tuhan di tengah-tengah alam supaya kita hidup bersama dengan alam. Seharusnya kita itu merawat alam, bukan sebaliknya merusak alam. Ikong gabe inganan hasonangan do lingkungan alamon. Alam harusnya sahabat kita, tapi sekarang seakan-akan alam menjadi musuh kita. Alam murka, kita pun sengsara. Isi dona salah kamang duina kita sendiri dona salah tapas suasaya do portibion lomo-lomo tado manigai saya taripu do portibion kita napunasa HP debatado napuna tanoon do isina debatado napuna portibion do pangisina alani unang be marlomo-lomo hita tunaso artata tunaso ugasata tunaso kunata ay molo penileo debata huaso tu hita maradok pontanoon huaso laho mangula do mangaramodi son hatana disada Musa bidudua ayat 15 mengusahakan dan memelihara bukan untuk merusak, bukan untuk bersuka-suka. Atong ikut tapau bado rohatta. Jalata pasada rohatta mangulahon naringgan maradok pun tanoon asa dileo dihita hamuluan dohot hasonan. Atong odo nilai teologis na kamang doina. Macai argado ni debata natino panai. Langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina di portibion lumobi ma hita jolma argado ya dopa ni dewata hurian itu kata bohado hita jolma sadar do hita natino pa ni dewata hita alani dibuka do ditulku kon di pesalmen 100 opaton marhite ajakan di par pesalmen puji ma Jehovah aleton dikku lapatanna ikon tapuji debata makamulatehon sudi akan atino panai ngulu na mamuji debata tubuh sian panandayon
di asini roha do pasu-pasu di bata natajaro di ngulutta sigana pari. Alani di analogi hon parpesal mendo hadirio di bata songo salah raja namar pahean hasangapon dot hamuliaon jala hati uroni dialiton ibana hira ulus nagok hati uron jala marsinodang manodangi portibion ibana pahebakon langit ini songon ribe-ribe membentangkan langit seperti tenda. Hidup si ibana manggulang-gulangi di akai bilukna pargijang huretana do dibahen aka obuni mardala-dala do ibana di atas habong ni alugu imana patudu huaso ni dibata disudi akana tinopana jalatarida do dison huaso ni debata maradopon saluk na tinoppa uduk do saluhut na tinopai tu debata jalamangulau no bartu fungsi masing-masing naung ditotopon debata ima bulan do mataniari uboto hasudutanna gabe makorhon haholomo di boriniari suang-suanima mengalem hati uron saluhut nang akka binatang pe diharangan gabe gumaman akasinga patungaor mangido si soroonna jala mangalului si panganon siya debata. Semua tahu meletakkan dan melakukan fungsi masing-masing. Di boto mataniari do muse habit caranna nama korhon torang nyari gabe ruar maka jolmai tumopot ulaunna saluhut nai patuduhon hauduhon tu debata mangulahon fungsi nabe mardalan taratur do denggan kesalmen sarasopat ayat 1 sia sah 2 hutu autsura salu natinopai dan mardalan hobar tu fungsi do tugas na masing-masing suharma saluna jalan ngadong bihangun ba isarana mata nyari dan bicar di mana nyari berarti dan ngadong be las jalan ngadong hati uron dioronido gabe dan mo hita mangulau-lau atsudari pego hita mangulau dan mangulu natasuani ay dan hona las nyari ibadah sursarma saluna aku ni keteraturan ni akka natinopai dia tidak kopar kesalmenodo hahuasoni di bata marite sada pengakuan nama do saluhun nai di pauliho marite hiti hapistara kesalmen 104 ayat 24 lapatanna dan asal-asalan di bata lahomanopa alai marhite perencanaan marite sakap nauli rencana yang begitu sangat baik yang begitu sangat betul-betul terencana sebaik mungkin sebagus mungkin boha asa saluhut natinopai saling ketergantungan jala saling masih paleonan asarak mangulu jala makasonanan isarana segari tauluti turpuhon tasaha laut nabui gudang fungsina ima ingannya kabinatang laut boy transportasi ni akka parau hopal jala ingannya akka buaya marmiam-miam sasudinai patubuhon ketergantungan nasadatin asin pesalmen 104 ayat 25 sak 26 kamang doina puasa songoni diwahen dewata tujuan na ima asa sudi jadi-jadian na pasahaton diri agar semua ciptaan mempercayakan diri kepada pencipta asa dijaga diramoti dipasu-pasu do diparmulu-mulu apa tu dah kamang doina di batama no pahita jolma dangdus songong tukang jam molo tukang jam hola mencipta jam do ibadah dumangulu jami dilehoma anggo kelanjutan di jami make marang mangulu habis batere marang dang marang nasiega dang tanggung jawab ni pencipta jam alai tanggung jawab ni pembeli manang pemiliknya ido alai anggo di bata dang songon dang holan itu pada bata hita alai di parmudu-mudu diramoti do hitaon
Dilehot do usaha muluan. Jangan didongan do hita, ditapar selalu akapar maraan, dijaga do hita kamang do inang. Disarion narikot dia kasih panganon. Do hasonangan nih todita. Supaya semua ciptaan itu harus taat dan takluk kepada pencipta agar dia tetap hidup. Satia do debata tuaka natinopai diramoti jala di parmulu-mulu alani ini hita pe iko satia ma tu debata huria nahina holongan taring matutu minggot ima minggu ekologi na pai motok kita asa taramoti dengan alam sekitar lingkungan tahun na yon debata asa siarino dapat turun arga situ tuduh hita ditopa debata ditopa ita sian habis taran neng jela arga situ tuduh hita ditobus ibana uju sohok do pehita mandalaton pungsita songon nati nopa alani ta arga ho madiri tahun dia dopan debata dan hita namar waso atas diri tabe alai debata do namar waso ala debata do namar waso ikut undur jala pangulu ima hita tu debata haudu hotta tu debata songo natino panah hita dan cukup holan memuji dohot mangulu ibana dan alai naik mahita rade mangulahon fungsi songo ciptaan baru manang ciptaan yang paling mulia di hadapan Tuhan dipakai debata do hita laho mangaramoti portibion do isina dipasak debata tugas memelihara lingkungan hidup. Contoh kebersihan lingkungan. Molo ias sumaliakta kipas mahita mengyatoni ima siklus ciptaan nabina ini bata maritihiti hapistaran. Suang ima ketergantung ata tulung ata jolma ketergantung ata nang dohotu alam. Ikut tajaga ma parsauratan adinggani. Asamian dame dot asonangan di hita. Molo tubuh akka parsalisian tubuh dohaga orang gutur romanang akka sait masa maka parporangan atau marpadat mahita songon hata ni ende ni alak batak sinakani sai naringgani mataulah asa sahat nasinakak nirhata tapasada marohatta tapaunduk madihita asa dapot tita hasonangani amin. Mauliate mahali di bata dihatam na badiai na mamudai hami asa toktong hami satia tuho jaladinggan hami mangulahon hobartu parsurun mangaramoti portibion alam lingkungan asa toktong jaga hami ai sianido disariokko nang hamuluan di hami patau mahami mangulahoni di bagasan Kristus Yesus amin.